Ma hakatuseks palungi teil meenutada seda aega 10 aastat tagasi ja neid ideid ja ambitsioone, mis teie peas tollal olid. Noh, minu elus oli see selline mõnevõrra erandlik ja kummaline periood, et ma olin selle ülikooli rektor. Ja tegelikult see mõte ülikooli kirjastus ümber kujundada selliseks, nagu üks ülikooli kirjastus läänemaailmas olema peab, oli mul kohe algusest peale, aga kolleegid nagu seisid vastu ja kuna tollal oli igasugust muid asju, oli nii palju, mida oli vaja teha, siis läks sellega üksjagu aega. Aga jah, see niisugune üldine küsimus oli see, et aga milleks? Aga meil on ju suurepärane koht, kus me saame oma mingisuguseid väikeses tiraažis trükiseid trükkida ja mingeid metoodilisi õpivahendeid ja kõike muud. Et miks me peaksime tegelema kirjastusega? Et kirjastused on ju väljaspool meid olemas. Ja mul nagu tundus, et see, mis tegelikult meil nagu väga puudu oli, oli just nimelt selline täielike akadeemiliste reeglite järgi toimiv ülikooli kirjastus, kus lihtsalt ei ole nii, et mõni kenatrükis makstakse kinni ja ilmub, vaid et kõike retsenseeritakse, kõike korralikult, hoolikult toimetatakse, ilusti kujundatakse, turundatakse ja et see oleks ühtlasi ka üks täiendav niisugune kanal teatud hulga tekstide tulemiseks eesti keelde. Tõsi, selle ajal oli ju juba olukord tunduvalt parem kui veel veidi varem. Marmor sari, igasugused filosoofia, tõlkeid ilmus ja kõike muud ja nii edasi. Aga ikkagi terve hulk asju, mille jaoks nagu kirjastus puudus. Ja mõtlesingi, et võiks meil ju ka selline olla.